Чӑваш Ен экономикипе социаллӑ аталанӑвӗн уйрӑм программинчи хисепсемпе кӑтартусем. Вӗсем мӗнлерех пурнӑҫланнине вара правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура тӗплӗнрех сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин экономикипе социаллӑ аталанӑвӗн уйрӑм программине Раҫҫей Правительстви шайӗнче иртнӗ ҫулхи ака уйӑхӗнче йышӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллев – ҫынсен тупӑшне ӳстересси тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси. Ку ӑнлав вара кашни тытӑма пырса тивет, строительствӑран пуҫласа бизнес тата патшалӑх пулӑшӑвӗсем таранах. Пӗлтӗр бизнеса аталантарма пӗтӗмӗшле 1 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ, 550 миллион вӑтам тата пӗчӗк бизнеса ҫӑмӑллӑхлӑ кредитсемпе тивӗҫтерме. Ҫавна май 353 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Строительство тытӑмне хавхалантарма вара патшалӑх шучӗпе инженери сечӗсене тӑвӗҫ. Ҫак тӗллевпе кӑҫал кӑна 200 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Финанс министрӗ Михаил Ноздряков аталану программинче ҫӑмӑллӑхлӑ кредит валли сахал укҫа-тенкӗ пӑхса хунине, Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн йышши проектсем ытларах пулмаллине каларӗ. Калӑпӑр, нумай ачаллӑ ҫемьесем валли. Ҫурт-йӗр илни ҫынсене ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшнипе танах ытти тытӑмсене аталантарма хистет. Аталану программинче больница комплексӗ те, ача сачӗсемпе шкулсем те пӑхса хунӑ. Федераци Канашӗн экономика политикин комитечӗн председателӗн ҫумӗ Ленар Сафин вӗсен ҫул ҫӳревӗн тӗп тӗллевӗ регион ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесси мар, пулӑшасси терӗ. Делегаци йышӗнче тӗрлӗ шайри влаҫра тӑрӑшнӑ ҫынсем. Вӗсем хӑйсен опычӗпе паллаштарма хатӗр. Ларура хускатнӑ ыйтусемпе ҫитменлӗхсене вара вӗсем федераци шайӗнчи министерствӑсене ҫитерӗҫ. Хӑшӗ-пӗри, тен, саккунсене улшӑнусем кӗртме те хистӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Юрий Марков.